Tuisun damnak cahnak thawn Pathian thu kan zir ngah zo ih khawm hlanah cun thangṭhatnak hla thawn, thlacamnak thawn siseh, peknak thawn siseh, a hnaṭuannak ah kan tel, a ram hrangah kan tel ih tu khalah ih Ca Thianghlim kan zir reromi kan sunzom ding ih tuisun thi Noh sung si ding ih neta cu voihnih hrawng tuithla sung ih sermon ka nei ahcun Christmas rimnam deuh zawngin Thuthang Ṭha tla kha run hril ding ih Pathian remti le cu hmaizarh hi cu U Cin in Thuthang Ṭha in sim ding ih, cutin a Christmas ni le kha neta zarhpi ni kha Christmas a cem zo nain Christmas thu lam deuh, hoi deuh in lo le, Christology kan ti pei cuti Khrih thu lam deuh, hoi deuh in tla Thuthang Ṭha ngai thei kan tum ding. Sile tuini kan zoh dingmi Luk bung 19 cang 11 ihsi in 27 sung ihsi in malte, a hrek hrawng tiang kha ka run siar hmaisa ding. Luk bung 19 cang 11 ihsi in ka run siar ding. Cuti ih a simmi a rak ngaitu mipi hnenah Jesuh in tahṭhimnak pakhat a sim. Amah cu Jerusalem a thleng zik thlang ih mipi cun Pathian uknak a ra thleng zik thlang tiah an ruat. Curuangah hiti in a sim, voikhat ah bawi pakhat a um ih amah cu ram hlapi ah feh tahratin siangpahrang ih canter a si hnuah inn ih ra tlun sal a tum. Cuti ih a feh hlanah a hnen-um 10 kha a ko ih sui tangka fangkhat fingfing a pek hnuah, "Himi thawn sum rak tuah hnik uh, ka ra kir tikah ziangzat nan ngah kan zoh hnik pei," tiah a ti. A ram sungmi pawl in cuih an bawipa cu an hua ih, curuangah, "Hi pa hi cu kan siangpahrang dingah kan duh lo," tiah a simtu dingah palai an thlah. Cupa cu siangpahrang a can hnuah a ra tlung sal a thlen vete in sum ziangzat an ngah ti theih duh ah a hnen-um 10 cu a hnenah a ko. Pakhat pa cu a ra ih, "Bawipa, sui tangka fangkhat i pekmi in sui tangka fanghra a miat ka ngah," tiah a ra ti. A bawipa in, "A ṭha, nang hi hnen-um ṭha na si. Thil fate par ih rintlak na si ruangah khuapi 10 uktu ah ka lo re ding," tiah a ti. Pahnihnak pa in a ra ih, "Bawipa, sui tangka fangkhat i pekmi in fangnga a miat ka ngah," tiah a ti. Cupa cu khuapi panga uktu ah ka lo ret ding, tiah a ti. A dang hnen-um pakhat a ra ih, "Bawipa, hinah na sui tangka cu a um. Pavua in ka tuam, pavua in ka tuam ih ka ret. Nang cu mi tifekfek na si ruangah ka lo ṭih. Na ta a si lomi tla na lak ṭheu ih thlaici na vorh lomi khal na khawm ṭheu," tiah a ti. Cutikah a bawipa in, "Hnen-um ṭha lo, nangmah hnonnak dingah hin nangmah ih ṭong lala ka hmang ding. Mi tifekfek ka si cu na thei ih ka ta a si lomi tla ka lak ih ka vorh lomi khal ka khawm cu na thei. Cuti asile ziangah so ka tangka cu tangka retnak zung ah na rak ret lo? Rak ret cila ka rak kir sal tikah tangka ṭhang thawn ka ngah ding a si si," tiah a ti. Run siar thluh lawlaw pei. Cule cutawk ih a dingmi pawl hnenah, "A sui tangka cu la uhla, sui tangka fanghra a neitu hnen-um hnenah pe uh," tiah a ti. Asinain annih in, "Bawipa, anih cun fanghra a nei zo si," an ti. An bawipa cun, "Fiangtein ka lo sim, thil a neitu hnenah a dang khal belh a si ding. Asinain thil a nei lotu hnen ihsin a neihsun malte hman kha laksak hrih a si ding. Cun an siangpahrang ding ih i duh lotu ka ral pawl cu hinah ratpi uhla ka mithmuh ah hin that uh," a ti, tiah Jesuh in a sim. Thlacamnak kan run nei ta pei. Cungnung bik kan Bawipa le kan Pathian, Leilung tlun na tlanlen lai ah Thuthang ṭha tam zet mipi hnenah na sim ih na zirh hai. Na zirhmi rei zetzet tla a tawi zawng tein Matthai, Mark le Luk le John pawl in in record sak ih cu in record sakmi cu kan lo theihnak dingah le nunmawi nun duhum, vanlam ih duhdan vek ih kan nun theinak ding ih haidaih zet ih a ṭulmi zat an si. Tuini khalah na thuzirhmi sung ihsi in tahṭhimnak pakhat na pekmi, na uknak thawi pehpar awk ih na pekmi tla kan zoh kan zir ding. Felfai zet le dik zet ih na duhdan vek ih kan sim awk ngah ih kan nunpi ngah theinak dingah kan sung muril ah na hnaṭuannak kan lo dil a si. Jesuh Khrih hmin in thla kan cam si, kan Pa kan Pathian. Amen. Ih a context malte kan run zoh ding ih cumi hlanah kan khawngsin kha lalram kan ti tikah Pathian ih uknak kha, Pathian ih lalram kha si ih Jesuh ih siangpahrang sinak kha si ih cumi hrang ih sum tuah, cumi hrang ih a investment tla kan ti pei cu ti, Kawl cun yin hnin miuh hnan muh ti tla khan kan ti ih, cumi hrang ih thinlung re ih nung cangvai kan ti pei. Nung kan vun tinak tla cu ziang ruangah ti le, hitawk ih laksawng lo le mina an ti, Mirang ah hi Bible ah cun 10 minas a ti si. Lai in khawngsin ka run, mina kha ka run hmang tuk ih mina an ruat pang ding ka ti kha, kan hi ti zawng in ka hun hernak kha a si ih, hi ah lalram hrang ih sum tuah a si. Kha kha ralrin lo a si le kanmah a hleice in Pathian hna title nei zawng a ṭuantu pawl hi lalram hrang ih sum tuah si loin lalram hmang in sum tuah kan cang thei. Tio, lalram hrang ih sum tuah ding kan si, asinain lalram hmang in kanmai hrangah sum tuah hi a ol zet. Ih a context kha kan theih vekin Luk bung 9 cang 51 ihsi in Jerusalem lam ih a khualtlawnnak, a pannak, Jerusalem kha voikhat lawng a feh tum ti ai cu si lo, na hak lai ah tla feh ih temple, ti Pathian inn ah tla khan a nu le pa thaw in an feh ṭheu thu kha kan hmu zo. Ih a sa tu ih cum cu a thihnak ding ruang ih Jerusalem a pan turtonak si. Khai a khualtlawnnak kha a cem a si. A hleice in cang 10, bung 19 cang 10 ah khan a cem ih tu kha cu Jerusalem sungah a lut hrethro kan ti mai pei. Ih cun hinah hin team tam zet kan hmu ih, cunah cun tui kan run zirmi kan ti pei cu kan siarmi ah hin amah Luk lala khal ih a cabu nganmi, tui gospel nganmi pi ih a telhmi pawl hi kan run hmu. Cucu Mirang cun proper use of possessions lo le finance tla kan ti pei cu kan neihmi dik zet ih kan hman a ṭulnak khal kan run hmu. Cun Jesuh hitawk ih Mirang cun noble man tin, okay, man of noble birth tla kan ti pei cu, ih siangpahrang kha a sim duhmi si ih, amah Jesuh kha a sim duh bik a si ti khal kha kan thei cih mai ko ih, Jesuh Khrih Jew pawl in an hnawlnak, hitawkah rammi pawl in cang 14nak ah khan, hi pa hi cu kan siangpahrang dingah kan duh lo an ti vekin khai Jesuh ih rammi a hleice in Jew mi pawl in Jesuh an hnawlnak khal kha hitawkah hin kan run hmu ih, cucu Luk cabu pi khalah kan hmuhmi thotho. Cule the Son of Man, Milai Fapa ra kirsalnak ding thuhla khal hi tuini kan zoh dingmi khalah khan a zep aw ih, cun khenah a hlan ih kan rak zir reromi khalah kan hmuh leuhleuhmi a si. Cun Jesuh ih siangpahrang a sinak khal kha hinah tuini kan zoh dingmi ah kan run hmu lala. Culawng si loin a ratsalnak ding hrang ih, ziang ka ti pei, a delay-nak kan ti pei cu hi, a ratsal lohli hrih lonak thuhla khal kha kan run hmu ding. Ih cumi kha ziangmi nih a run thlun cih ding tile cang 28 ihsi in kan run zoh vivo a si le, khi Jerusalem ih sunlawinak thaw in ti nehnak, nehtu dinhmun, ti siangpahrang dinhmun ih a luhnak, an rak hmuahnak, Hosanna, Hosanna an rak tinak khan a run thlun ti kha kan run hmu ding. I cunah hi a idea cu tuini kan zoh dingmi ahcun siangpahrang a sinak kan hmu i cun hmun hlapi ah khual a tlawng i a ra kir i thu a ṭhen thu kha kan hmu. Cumi kha tui Jerusalem sunglawi zetin a luhnak ah khan a siangpahrang sinak kha kan run hmu. Hitawk ahcun thuanthu men lawng, Jesuh i simmi thuanthu a si. Asinain 28 ihsin kan run siar vivo ahcun Israel mi pawl in rei lo te sung an Messiah vekin, an siangpahrang vekin an rak cohlang ti kha kan hmu. Asinain tui ṭum i an cohlanmi khal kha a dik cuang lo. Ti, ia tile an pom dan, an cohlan dan kha Rom kut sung ihsin luatter duh ruangah khan a si. Ti, Passover a nai hi tikcu cu kan theih vekin Lantak puai a nai. Lantak puai cu Israel mi, Jew mi pawl Egypt i uknak sung ihsin zalennak, freedom an ngahmi kha si. Tui ṭum khalah khan hi Jesuh i tlanlen lai san ah hin Egypt cu si lo i, Egypt vek thotho hngetkhoh zetmi Rom i uknak palbehnak sungah an um. Hi Rom i palbehnak si i luatnak ding hrang lawngah hin Jesuh Khrih kha an rak beisei. Cunah khan an rak beisei ṭhelhnak ding tla kha kan hmu leh ding. I cun hinah khi pakhat hrih cu ziang si ti le, bung 18 kan zoh ah khan nan vun mang maw? Cang 1nak ah khan Jesuh in a dungthluntu pawl kha thinnau lo i thla an cam ringring a ṭulzia zirh duh ah tahṭhimnak pakhat a sim. Jesuh khin tahṭhimnak a sim tikah khin ziang ruangah a sim ti kha Luke in, amah Jesuh cun si lo, Luke in in record sak si. Jesuh i tahṭhimnak a simnak san kha Luke in in record sak. Cang 9 khi vun zoh hrih uhla, Jesuh in hi tahṭhimnak cu mi ṭha ngaingai i a ruat awmi le midang hmuahhmuah a hmuhsuamtu pawl hnenah a simmi a si kha. A tumtah, a hnuai i tahṭhimnak cang 10 ihsin rung ummi a tumtahmi kha Jesuh in ziang ruah hi tahṭhimnak a sim, cang 1 khalah siseh, cang 9 khalah siseh a sim. Cuvek thotho in bung 19 tuini kan zoh dingmi cang 11 a hleice in B-nak ah khan hi tahṭhimnak ziang ruangah a sim ti kan hmu. Cu ziang si pakhatnak ah amah cu Jerusalem a thleng zik thlang kha, cu thi dingin a si. Sualnak, thimnak, a si lo le Satan i kingdom, Satan i lalram sung ihsi i luat dingin, Satan i palbehnak, sual i palbehnak sung ihsi i luat ding i Jerusalem pan le cross va tong ding, thihnak va tong ding i feh kha a si. Cumi hrang i Jerusalem nai kha a si, asinain annih cun anmai duhdan zawng i Pathian uknak a ra thleng zik thlang ti i an ruah ruangah khan a si. An ruah vek a si lo ding e ti kha hinah a sim. Cu lawng si lovin hi a run kenmi Pathian uknak kan ti mai pei. Cumi hmuhdan dangdang neitu pawl kha hi thuanthu ah khan a sim tel cih. John MacArthur cun pathum in F in a ngan. Pakhatnak ah cun faithful servants, a rinummi siahhlawh, cun false servants, siahhlawh dik lo. A pathumnak ah cun foes a ti, ral pawl. Cui ral pawl cu Jew mi tam sawn. Siangpahrang ding i Jesuh duh lotu a si. Cang 28 ah cun, "Hosanna, Hosanna," an ti nain, siangpahrang vek an ti nain, rei lo te ah anmai beisei vek, an ruahsan vekin Pathian uknak kha a run ken lo tikah, Rom cozah nehtu ding i an rak beisei tikah, David siangpahrang tokham i to hngal ding i an rak beisei tikah, an hleice in an hnawl ding i, cutin Jesuh i ral ah an cang si. Jesuh hnawltu, Jesuh dotu, Jesuh huatu an si. Cui pathum Jesuh i uknak run kenmi cohlang dan te pathum a neitu pawl i thuhla khal kha kan run hmu a si. Cun hi thuanthu tahṭhimnak cu tahṭhimnak men a si. A cang ngaingaimi a si lo i, hi tahṭhimnak hmangin Jesuh amah mi an cohlan dan lawng si loin a run kenmi Pathian uknak Thuthang ṭha an rak sanglet dan kha hinah fiang zetin kan hmuh theimi a si. Cun, malte run bet ka duh hrihmi cu general knowledge men ah Luke hin Jerusalem a uar tuk. A ngai cun Matthai, Mark le John hi Jew mi an si, Luke hi Jew mi a si lo. Asinain Luke cabu ah hin Jerusalem hi kan hmu tam bik si. Voi 30 luan kan hmu si. 32. Cun Matthai ah hin voi 13 kan hmu, Mark ah hin voi 11 si. Annih pathum kha synoptic gospel an si, bangaw zet an si. Cui bangaw zet lak hmanah khan Luke hin Jerusalem kha a uar bik kan ti mai pei. Voi 32 rori Jerusalem. Jerusalem a rel tikah a tam sawn cu kan rel vekin Jesuh ih tuarnak ding, Jesuh ih thihnak ding hmun a sinak. Cumi kha Pathian ih uknak a langtirnak ding hmunpi bik a si. Cross hmangin si Pathian ih uknak a langtir tum anih cun thihnak hmang ihsin si. Asilole kan nungzarh ih kan relmi thawi tlan a feh tlang ding, the suffering servant, a tuarmi siahhlawh dinhmun ihsi khan Pathian uknak kha langtir a tummi a si. Matthai lam khalah khan kan hmu zo ih leilung tlun a ratnak san cu a mi pawl an sualnak ihsi ih run dingah khan a si. Taksa dan ih lalram ra din dingah khan a ra lo. Thlarau dan ih lalram uknak ra din ding kha si. Thlarau thuneihnak ra hlonhlo ding. Satan ih lalram ra ṭhiatbal ding kha a tumtah a si. Cumi kha an theithiam lo ih ruangah khan hi thuanthu kha a simnak a si. A pakhat, hitin kan ti mai pei, zing dang zong kan rel a si le, Jesuh ih rawngbawlnak hnaṭuan ah khin mi rem kha a tam zet, correction kan ti pei cu, mi a rem thei zet si. Hitin an rak cohlan tikah, hitin cohlang ding si lo so ko, hi vek a cohlang pawl cu nan dik lo so ko ti kha. Ziangah, Pathian ih uknak a ra thleng zik thlang tiah an ruat. Annih Pathian uknak a thleng taktak zik maw? Thleng taktak zik sa, annih Pathian uknak an timi kha a dang. Physical rori kan ti pei cu, hmuh theih rori, tangible rori, Rom cozahpi ṭhiatbal ding rori, khami rori kha an buaipi tikah khan a dik lo a si, ti a si. Siangpahrang a si maw? Si e. Asinain a ai thuneitu a pa kan ti mai pei. Pa dinhmun in a tuh lut aw ringring kan ti kha, pa ih duhnak ka tuah, pa ih duhnak, ka pa ih duhnak, ka pa lawngin a thei. Tio, ti vekin pa kha sunlawinak pe ringringtu a si, upatnak pe ringringtu a si vekin. Amah kha siangpahrang a si ko. Hinah cun bawi, kan Falam Bible ah tla cun bawi pakhat a ti, a ngaingai cun siangpahrang dinhmun kha a si. Cui siangpahrang dinhmun kha a si ih, cumi kha khi a ai thuneitu, a tuh lut awknak hmunpi Pa Pathian hnenah a va feh ih, cutiin a siangpahrang sinak kha confirmation, recognition, tla kan ti pei cu tihhmatpiuhnak, confirmnak kha va ngah in ra kir sal ding dinhmun kha a si. Kannih cu a idea cu a va feh ih tu a ra kir hlan karlak ih ummi pawl kan si. Hi dungthluntu le hi thuanthu a ngaitu cu a feh hlan minung pawl an si. A feh hlan minung le a feh hnu minung an si veve annih cu. Tio, a feh hlan khal an um cun a feh hnu, Olive tlang par ih a kai hnu khalah khan an run um. Kannih cu a feh hlan kha kan hmu ngah lo. Ziangvek si khal si le, leilung tlun a rat ah khan siangpahrang cu a si, uktu cu a si, Pathian uknak run kengtu cu a si. Asinain a Pathian uknak a run kenmi kha anmah ih Israel mi tam sawn, citizens of the country kan ti pei cu, khai Jew mi pawl ih ruah dan ve kha a si lo. Cu khami tla kha a remci a si. Cu ruang ih hi thuanthu a simnak kha a si. Jesuh ih nun lamtluan ah khin mi a rem tam tuk. Cun amah a Bible pi lala tla kha Timote kuat hnih, bung 3 cang 16 thawkkhum, Bible hi thawkkhum Pathian ih kaisuak rori a si, tiin a quality ṭha zet kha in ngansak ṭheh hnuah ziang hrangah ti kha in ngansak. Cuih ziang hrang ih tiin ngansakmi pakhat thupi zet telmi cu ziang si. Ca Thianghlim hmuahhmuah hi Pathian ih thawkkhummi a si ih thutak zirhnak, zirhsual simhrimnak, a sualmi remsalnak le dingfelnak kha. A sualmi remsalnak, a sualmi ti cu kan ruahnak sual tla a si, kan ṭongmi sual tla a si, kan tuahmi sual, kan pommi sual pawl tla kha a si. Cun Jesuh amah rori Bible ih hrampi, Bible neitu, Bible ih suahnak pi, root pi rori khal kha leilung tlun a tlanlen lai ah khin vun zoh uhla, Farasi pawl a rem leuhleuh ding. Tradition ai in, sorry, Bible ai tradition an pomnak ti vek, a tummi an ti te, a temi an ti tumnak te vek pawl a rem ding. Sadusi pawl ih zo ih nupi a si pei ti vek an su ih, tio kha vek an thawhsalnak thu khalah kan Sadusi pawl a rem kha kan hmu ding. Cun thinlung thiang zet ih amah a thluntu, dungthluntu pawl khal kha a rem leuhleuh kan hmu ding. A hleice Peter tla kha Messiah thuhla ah khan ziang si, a hlan te ah khan, "Aw, nang cu Khrih na si, Pathian, a nungmi Pathian ih Fapa na si," a ti. Malte rei lo ah khan a tuar ding thu a sim tikah cun Messiah cu tuar ding si lo pi ti khan a ruat tluk kha si. Tio, Messiah cu a tuar ngah lo pi, Messiah cu a thih ngah lo pi, Messiah cu David ih fapa a si ih siangpahrang to ding a si ti zawng in a hmuh tikah cun a rem ti si. A remnak ah cun a ṭong a pin maw, a pin e, "Satan, ka dung in tlan aw," ti khal kha si. Jesuh ih nunlam tluan khi mi rem rero khin caan a hmang a si. Bible lala khalah khan cumi cu tam zet kan hmuhmi a si. Bible ih tahṭhimnak kan nung khalah khan kan rel zo ih biakṭha nu tla in in run sut nghe nghe ih cumi cabu kha ziang a si in ti kha kei khal ka vun thei lo ih ka vun zoh ih cutin ka hmu sal. Kan Bible hleice New Testament tla ah hin ih cabu tin, tio, bung 20, sorry, uk 27 kan nei ih, uk 26 cun zirhnak sual a do, zirhnak sual zirhtu pawl khal a do ti kha kan hmu si. Jesuh khal in siseh, Paul khal in siseh, tio, Jesuh in a do timi le Luke in a do ti cu a bang aw, ziangah Jesuh thuhla kha Luke in in record sak, Matthai in in record sak, tio, John in record sak. John in a do, Jesuh in a do. Cun Paul khal siseh, tio, a cabu tin deuh thaw ah Peter khal in siseh, a cabu ti a pahnih rori ah khan zirhnak sual, lo le ruahnak sual, Jesuh ih ratsalnak thu thawn a hleice in Peter tla kha cu, John khal kha cu thotho an rem rero ti kha kan hmu si. Zirhnak sual an sim timi cu ziang si, himi cu a dik lo ti rem thotho kha si. An hnaṭuan kha si. Paul tla cun Galati lamah khan ziang si kan hmuh kha, Judaism kan ti ih, asilole Jesuh plus kan ti mai pe cu, Jesuh ih in tuahsakmi kha a hai daih lo. Cun Jesuh ih in tuahsakmi hlei ah khan cumi kan thlun ding, vunzim kan tan ding ti vek pawl a dik lonak kha, khami remnak ah Galati cabupi tla kha a hmang ti vek. Cun Jesuh cu ziangkim a si deuh lo, malte Pathian ai in a niam deuh ti ruahnak um tikah Kolosa cabupi ah khan Jesuh cu kan ziangkim a si, amah hmang ziangkim sersiam a si, amai hrangah amai thawngin ti pawl kha, tio, Kolosa cabupi ah khan in ngansak a si. Cuvekin hi cabu tin deuh thaw hmang hin Pathian in, Jesuh in, Bible in mi a rem a si. Hi tawk khalah khan an ruahnak dik lo, thinlung thiang zet ih amah thluntu pawl ih ruahnak dik lo khal kha a rem a si. A ral pawl ih ruahnak dik lo lawng a rem si lo. Farasi, kannih cu Farasi lawng hi Jesuh ih ral ah kan ruat ṭheu, Jesuh ih domi le Jesuh ih remmi kan ruat si lo. A duhdawt zetmi, a kiang ih um ringring pawl khal kha a rem leuhleuh, a kawk leuhleuh ti khal kha kan hmuhmi a si. Cun a thupi tukmi cu, a poi tukmi cu ziang si. Luk bung 19 cang 10 khi vun zoh uh, hmun hla man zoh ṭul lo, ziang a um. Milai Fapa cu a hlomi hawl ding le rundam dingah a ra ti kha si. Cumi ṭheh hnuah himi si cu. Annih cun leilung tlun Jesuh a rat kha a hlomi hawl dingah, run dingah a ra ti kha an cohlang lo. Amah rori in a ṭong ko nain Pathian uknak a run kenmi kha uknak hi hmuh theih taktak, tio, Rom cozahpi ṭhiatbal ding a si lo ve. A hlomi hawl ding a so khaw ka ra. Rundam dingin ka ra a si. Mi i renmi siangpahrang vek si loin mi riantu siahhlawh, the suffering servant. Ziangtluk tiangin maw mi ka ren ding, ka nunnak sungbung tiang. Ke kholh men cu sim lo ti tluk ka si. Ke kholh tla niam tukmi si. Lal, thuneitu, hruaitu, zirhtu sawn in hruaimi, zirhmi, dungthluntu sawn ke kholh cu ai in nasa cross parah mi hmuahhmuah tio in rian a sunlawinak a hlit ih cutin kanmah in hrukter tluk hi a si. A mawinak a hlit thluh ih kanmah a mawinak in pe. A dingfelnak a hlit thluh ih a dingfelnak kanmah in pe tluk kha a si. Cuvekin in rian. Cumi dingah ka ra ti kha bung 19 cang 10 ah um. Asinain an theithiam cuang lo ih Pathian uknak ra thleng zik thlang tiah an ruat. Cumi tikah cun hi Pathian uknak thawi pehpar awk khan cuti in ngannak si. Rem ṭul ringring an si. Pathian uknak thu khalah khan kan nungah kan rel. Yo, tuini khalah khan kan rem aw rero ding si. Pathian thu zirhtu lala hman voi khat voi hnih kha himi pakhat lawng kan zoh tikah cun malte kan balance lo ih kan pin deuh ih kha rem kan ṭul si. Ti in remnak ding ih a sang bikmi cu Bible kha si. Mak lo te sian kan nungah tla kan rel kha. Aw, Paul cun Pathian ih zaangfahnak thuthang ṭha lawng a rel, Pathian uknak thuthang ṭha a rel lo, a sim lo an ti. A Bible lala ah khan a um kan ti kha. Zaangfahnak thuthang ṭha a sim ti um nih malte reh lo ah dungthluntu cabu a cemnetnak ah khan ziang um. Pathian uknak thuthang ṭha kha a sim rero ti kha si. Pathian uknak thuthang ṭha cu Pathian zaangfahnak thuthang ṭha thotho si cu. A uknak a lutmi pawl, mi santlai lo pawl, yo, mitcaw mi pawl ti tla kha kan nungah kan zoh zo. Cumi cu ziang mi si, a zaangfahnak ti ai, mitling pawl, mitlak pawl si cuang lo. Cu a hlomi ka hawl, a hawltu kha amah si cu, in hawl a ti lo. Keimah in ka hawl cu a zaangfahnak a si. Ti, curuangah khavek tete pawl kha rem aw rero ding kan si. Amah Jesuh Khrih khal kha hi thuanthu a sim kha an khuaruahnak dik lo a rem ti kha kan run hmu a si. Cun tuini kan siarmi tla kha nan vun mang ding. Thessalonika kuat khat le kuat hnih a hleice in ziang thuhla a si? Jesuh ih ratsalnak thuhla kha si. Khami an ruahnak dik lo kha a rem si. Hrekkhat lala kha ti Bible sung hman si loin khi kan nauhak deuh lai ah a hmin cu ka vun rel lo ding ih kan siamah ci in a phunzainak kha in rak sim dah. Cu in simmi cu kha pa maw le kan khua ah a ra ih, thu a ra sim ih peknak thu a sim ciamco ih, ziang a ti, van caw tiat in van nan hun den a si le thluasuah kha van tiat, sorry, caw tiat in van ihsin a rung tla ding ti ih cutin, kan khua pawl an caw pawl an pe ciamco ih, an farah thluh ti vek. Cun Jesuh a ra lohli ding ti lala ih cuti kan nan neihmi maw zuar uh ti vekin tio an ti ih hi an zuar thluh ti khan cuih ka siamah ci nu in ka phun hrat lai ah in phun phah. Keimah thawn sai lem lo na, anih kha kanmah thawn bang aw lo zet. Roman Catholic a si. Kannih kha Protestant kha zate bang aw thluh deuh thaw a in ruat cu si lo na khan Protestant pawl in nan thuruah a dik lo ti vek nawn in maw phun ve men men tla cu ka thei lo. A lungput zate cu ka thei lo nain cuti in ti. Ka sim duhmi cu tuisan khalah a pastor lala in ti, hi Bible ah sim ding tampi a um lak lai ah Jesuh ih ratsalnak lawnglawng rel in, tio, cia Jesuh ih ratsalnak rel lo ding cu si lo. A sia Jesuh ih ratsalnak hmanah khan hmaikum mei ra ding, rori vek, a ni thla vek ṭuatsak ciamco. Bible lala ah khan fifir vekin a ra ding, a ni zohman an thei lo. Pa lawng a thei ti um rero ciangin a kum, a ni, a thla ṭuatsak ciamco tiin chia vek ṭuat kha vek. Kha vek pawl tla rem a ṭul. Cunah khan si ngaingai cun Thessalonika pawl tla umnak a si. Jesuh ratsalnak zum lo pawl khal kha Bible in a rem hai ih, a ratsalnak thu ih hmangsual, zum tuk ih hmangsual pawl khal kha a rem thotho. Rem rero hi kan ṭul ih, in remnak ah Bible in pe. Cunah si Bible kan siar rero a ṭul. Jesuh Khrih ruangah kan zaangfahnak ruangah kan zalen, zalennak hmangsual pawl an um lala. Cumi hrangah Rom bung 6, Peter kuat hnihnak, Jude cabu pawl kha pawl khal kha a si. Cun zumnak thu ah, ka zum ka ti cun ka zum si mai, ka piangthar si mai. An nun ah le zianghman um lo, Pathian duhnak um lo, Bible duhnak um lo, Thuthang ṭha ngai khalah a lang. Nitin nunnak khalah a lang, nupi pehtlaihnak, pasal pehtlaihnak, fale pehtlaihnak, nu le pa pehtlaihnak, rualpi pehtlaihnak, hnaṭuanpi pehtlaihnak khalah a lang. Cu rori in Zumtu vun ti awk cu zumlotu pawl ih Pathian an zum paih lo phah sawnmi milai pawl hrangah James cabu kan nei. Zumnak diktak cun a rah tengteng ding. Cuvek thinlung a neimi pawl, cuvek pawl remnak cu a Bible pumpi hi kan rem awknak ding ṭulmi a si. Jesuh khan hinah hin a rem hai a si. Pathian uknak a ra thleng zik thlang, Jerusalem le a nai. Cutikah an phur tuk ih an zum tuk ruangah khan malte rel lo, "Hosanna, Hosanna," an ti vek ciamco kha si. Asinain anih cu si loin rinum tein tuar ding khan si a rat. Mi rian ding khan a rat. Rundamnak mi pe dingin, a hlomi hawl dingin, cross parah in hawl. A thawhsalnak hmangin thiam kan co. Rom bung 4 cang 25nak ah khan si. Cunah cun a pahnihnak ah thupi zet cu ziang si ti le kan run siar zomi ah khan hi a uknak rak cohlangtu pawl Pathian kan ton dingmi, kan teh dingmi kan ti pei. Tuah Pa Pathian hnenah, Pa Pathian ih vorhlam ah a to ih a siangpahrangnak, a siangpahrang sinak kingship kan ti pei cu a huham a cahnak Pa Pathian ih pekmi kha a run keng leh ding a si. Cumi karlak ih kan tlanlennak ah kannih siahhlawh dinhmun in Pathian ih laksawng in pe a si. Laksawng in pekmi lak ih a sunglawi bikmi cu ziang si? Thuthang ṭha a si. Thuthang ṭha ruang ih a uknak sung ih kan luh vekin cuih Thuthang ṭha kha kilkhawitu ding kan si, ti si. Paul khal in rel. Kannih cu Thuthang ṭha kilkhawitu kan si. Cuih Thuthang ṭha kan kilkhawimi cu vun lo nu ko hinah siahhlawh 10 hnenah khan sui tangka 10 pe ti cun siahhlawh pakhat kha pakhat ciar. Bang aw, ti ai si. An bang aw thluh ti ai si. A idea cu Pa Lai Thang hnenah hi Thuthang ṭha hi tam deuh a pe cuang lo. Rundamnak le Pathian uknak hrang ih thupi bikmi, a muril bikmi kan cu a bang aw. Billy Graham ih neihmi le nang le kei neihmi bang aw. Spurgeon ih neihmi le kan nu ih neihmi a bang aw. Kan tlawngsia ci Albert Mohler ih neihmi Thuthang ṭha, vanram kainak khi Thuthang ṭha thupi bikmi le ka neihmi a bang aw. Kan neihmi kha a bang aw thluh a si. Cumi ah khan ziangmi si in ngenmi? Rinumnak kha in ngenmi a si. Rinum zet ih Pathian uknak hrang ih cuih Thuthang ṭha kha kan hman, kanmah ih nun hrang khalah remnak kha, ya, Thuthang ṭha ahcun ziang a um, misual na si ti kha in sawh ringringtu, in rem ringringtu a um. Cule Thuthang ṭha ahcun ziangmi a tel cih, sual sir ding ti khal um. Misual kan si, sual sir. Cu lawng si loin sual piahtana in phisin sak theitu amah Pathian a thazaang ring ringring, a zaangfahnak ring ringring, a zaangfahnak rinsan ringring, a ngaidamnak dil ringring ding kha, kha Thuthang ṭha ah a ummi a si. Cumi thawi kekar ding kan si. Kanmah hrang lawng si loin kan nupi kan pasal hrang khalah, kan fate hrang khalah, kanmah thawi pehpar awkmi hrang khalah cumi Thuthang ṭha kha kilkhawi ding kan si. Cule hitawk ih kan hmuh vekin ziang a si? Cuih Thuthang ṭha kha karhtir ding kha in duhsakmi a si. Thuthang ṭha kha hitawk ahcun ṭaval thawn a tuam ti maw, ṭaval maw, ziang si ta kha, pavua ti kha, kan Falam Bible pavua cu ka ngai cu Kawl ṭong si cu ti aw. Ziang so si ding, keimah cu thil hmaisa bik ka siar ah khan hi vate hmin maw ka ti zik te, pavua ti rori si. Pavua a tuam cu ziang si? A karhtir lo ti ai. Thuthang ṭha kha a hmang lo ti ai. Pathian ih pekmi kha, Khrih ih pekmi kha hmang lo ti ai. A hmang lo pawl kha cu ngaingai cun ziang tiang an si? Mi rinum lo men si loin mi piangthar ngaingai lo, Pathian ih siahhlawh ngaingai si lo, a uknak sung lut ngai lo mi tla an si thei ti tluk ai si. Ziang tin a ti kha, hnen-um ṭha lo, wicked, evil timi ṭongfang rori kha si hmanmi. Wicked servant, evil. Cu hi Thuthang ṭha kan neihmi kanmah te pai ding kan si lo. Pathian ih in pekmi talent zong, gift zong a si khal le, malte kau deuh kan vun rel le, Pathian mi tu ka rel kha in pekmi lak ih a ṭha bikmi le kan zate bang ran ih kan neihmi cu gospel kha si. Pai men ding, pavua sung ih tuam men ding si lo, mai inn ih neih men ding si lo. Kannih cu inn lawngah Khristian, biakinn lawngah Khristian, Hnaṭuannak ah Khristian si nawn lo. Hnaṭuannak ah cun gospel kha thupi nawn lo. Khualtlawnnak ah gospel thupi nawn lo. Mawṭaw mawn phah gospel thupi nawn lo. Gospel ihsi rami sual huatnak, gospel ih rami mai sual huatnak, mai duhdawtmi pawl ih sual khal kan huat a sak a ṭul. Huat men lawng si loin ngaidamnak a um a si. Sual hlon theinak a um a si. Jesuh hnenah keng vivo ding kan si. Cule hinah pakhatte vun sim ka duhmi cu himi hi an tahṭhimnak a pek rengreng, tahṭhimnak timi cu an theihthiammi ihsin theihthiam lomi thu a sim duh ruangah a si. An kaihban tukmi thu ihsin an kaihban thei lomi kha an kaihban theinak dingah, an theihthiam lomi kha an theihthiam theinak dingah khan theihthiammi thu a hmang. Parable, tahṭhimnak hi. Thlarau lam thu kha Pathian ih uknak Jesuh ih a run kenmi kha annih theihthiam dan cun siangpahrang, David siangpahrang rori a rung to seh kha khan theihthiam dan si. Cumi si hrih lo. A rau tuk in an theithiam lo, kei maw rau lomi thu ka run hmang ding ti tluk a si. Thei vekin himi ṭongfang hi mi pakhat a siangpahrang sinak ngah ding hmun pakhat ah a tlawng timi kha an theihthiammi a si. Cucu Herod the Great an timi. Amah le amah kha the Great a ti awmi a ngai cu mipi pawl the Great an ti lo. The Great ti cu ropi, tio, a tum ti men kha si lo, mi ropi, mi nasa, mi maksak, mi hlawhtling hrang ih hmanmi a si. Amah le amah kha Herod the Great a ti aw. Jesuh a suah pek ih naute pawl thattu kha kan ti mai pei, Bethlehem khua ih. Amah khal kha Rom ah a va feh ih cutiin hmun thum a uk, Samaria, Judea, Idumea an ti. Amah kha Edom mi a si cu. Esau ih cithlah. Esau ih cithlah ih, Esau ih naupa Jakob ih cithlah Israel mi pawl kha a uk. Cuih a uk theinak dingah khan khenah ai thuneitu Rom lamah khan mi a va tlon a si. Cumi hmang a si in. A thih tikah cun a ram kha pathum ah a fale in an co. Cunah cun a fapa pakhat Archelaus timi khan a va feh ve. Cuvekin Rom hnenah a va dil ve, asinain Israel mi pawl, Jew mi pawl in an hua tuk. Cun annih khan ni lai san ahcun mi an uknak ding technique pakhat an hmanmi ciang a si, ṭhihṭhaihnak kha si. A tlon caan, mi an tlon caan um nain cu ai pin sawn cu an ṭhihṭhaih. Siangpahrang a ṭuan pek ah khan minung 3000 lai a that ti si. Cumi kha cutin, cu hnu ah khan Jew pawl an hua ih a hlan khal an duh lo rengreng, an sungkua in an duh lo Jew pawl cun. Hnam dang ih uk kha an duh lo hrimhrim Jew pawl cu. Rom ih uk khal an duh lo, Edom mi pawl ih uk khal an duh lo, Assyria, Syria ih uk khal an duh lo, Babylon uk khal an duh lo. Pathian ih hnam thlan kan si ti. Culai ah Edom mi betbet in vun uk cu. Cumi cama khan a va, anih kha cu Augustus Caesar khan a lungkim lo. King title cu a pe duh lo. A san uktu dinhmun in. Felfai deuh a si le king title pe leh ding. Uktu cu si thotho. An hua, an hua. A sa hitawk ih a ummi thuanthu sung ta cu khami Herod fapa vek cu a si lo. Asinain an hua thotho. An hua thotho si. A idea cu ziang si. Hi kan siangpahrang kan renmi Pathian huatu pawl lakah kan tlangleng ti ai si. Huatu pawl thawn. Amah Pathian in Jesuh Khrih in, John bung 7, cang 7nak ka run siar ding ih, cunah khan ziangtin a ti ti le cu, leilung in nannih cu a lo hua lo, sikhalsehla kei cun a thil tidan a ṭha lo a si ti ih ka sim ring ruangah leitlun in i hua. Amah Jesuh Khrih siangpahrang kha an hua, an huatnak san cu ziang si, anih kha tleu a si ih, annih kha thim an si ih, cuih a tleu hmangin an sualnak, an dik lonak a sim tikah leilung tlun mi pawl cun an hua. Cun a ngaingai cun leilung tlun mi pawl in Jesuh an hua lawng si loin Jesuh ṭantu cu an hua cih ve cu. Curuangah hi Pathian uknak hrangih kan sumpai kan hman, kan tikcu caan kan hman, kan ruahnak kan hman ih a ṭhahnem ding bik kan cangvaih tikah, kan renmi an hua tikah cun kannih a riantu khal kha in hua ve cih ding ti kha kan hmuhmi a si. Bung 15nak ka run siar ding. Bung 15 cang 25nak ah, hivek ih a can a ṭul, ziangahtile Daan cabu sungah ziang thu la hman um loin in hua tiah rak nganmi a um ih, cumi a kimnak dingah a idea cu ziang si. Hiti minung ruahnak men ahcun Jesuh an huatnak ding san ciamco co kha a um lo. Leilung tlun tlanlen lai khalah thil ṭha hlir so kha a tuah tam sawn cu. Mi a damter, mi a damter lawng si loin mithi Lazarus a kai tho ih, Lazarus a kai tho ih an hua deuh deuh. Ziang tluk tiang maw an huat? Lazarus tiang hman thah an tum. Amah Jesuh khal siatsuah an tum. Minung 5000 rawl a do. An hua thotho. An thik, an do, an cohlang lo. Hiti minung ruahdan men ah cun reason ṭha a um lo. An huatnak ding san ṭha hi a um lo. Sam bung 2nak khalah kan uktu pawl, leitlun uktu pawl in Pathian ih hriak thihmi, Pathian ih hrilmi Messiah kan ti mai pei Khrih an huat thu kha kan run hmu ding. A san neta lamah cun Pathian in a zaangfahnak a langter, nan huat kha maw ṭhahnem lo? Nan huat ai in maw a hmaiah tuh lut aw uh, khur uh, ṭih takin rian uh, culole a thinheng ding, nan hlo thluh ding, nan alh thluh ding, a ti. Leilung tlun mi nan hua a si. Sim duhmi cu kan renmi kan Bawipa, tu kan hngah reromi kan siangpahrang, a siangpahrang sinak vawrtawp thawn a ra leh dingmi pa hi leilung tlun mi tam sawn in an hua cu. Leilung tlun a tlanlen lai ah amai rammi pawl khal in an hua a si. Cumi pa kan rian tikah kanmah khal kha huat kan co ve ding ti khal kha kan thei ṭih cu. Cun hi a duh um zetmi pakhat cu ziang si. Cuvek karlak ih rin um zet ih a cangvaitu pawl kan rin umnak hin siangpahrang pa a ti lungawi tuk ti kha kan run hmu si. A lungawi zia cu mitu kan siar zo kha. A let 10 kan ti mai pei sum tuahtu siseh, a let 5 sum tuahtu khal siseh, khua 10 uktu dinhmun le khua panga uktu dinhmun ah khan a tuah. Khati zawngin a lungawinak, a lunghmuinak kha a langter a si. Zinnak zawng rel le khai mina timi khai an sui tangka cu thla 3 lo le ni 100 hnaṭuan si. Mi pangai laborer kan ti pei cu hnaṭuantu pangai ih an thla 3 hlawh kha si. Thla 3 hlawh a pekmi kha cutiin thla 30 hlawh ah a can kan ti mai pei a let 10. Cutikah cun pakhat cu thla 5 hlawh a si ih thla 15 hlawh hrawng si pei cu. Cuti a can tikah Pathian ih pekmi, Jesuh ih pekmi cu zoh hnik uh. A turut dan khua 10, khua nga uktu ah. Khatlam zawng kan hmuh si le Jesuh in maw in duhdawt ruangah so khaw hi Thuthang ṭha in pe. Cu hi Thuthang ṭha kilkhawitu ṭha kan si ahcun hi kan kilkhawi dan cu kan rel zo kha thuh zawng a si lo. Kilkhawi dan cu pai zawng a si lo. Zem zawng, karhter zawng a si. Cuti karhter zawng in kilkhawitu ṭha kan si ahcun maw, in pek let leh dingmi hi kannih ih kan karhter zat ai nasa sawn a si ding a si. Anih cu a tirh siangmi a si. A zaangfahnak, a ṭhatnak khal hinah kan run hmu cih a si. Cu rualrual in rin um lo zet ih a ngaingai cun hitawk hi a pathumnak siahhlawh kan ti mai cu pa cu ziang si. Amah khai siangpahrang pa khal kha dik lo zetin accuse kan ti pei cu a uiphannak kan run hmu. Ziangtin a ti kha ka run siar sal ta ding khami te kha. Cang 20nak si, 21 te kha ka vun ti pei. Nang cu mi ti fekfek na si ruangah ka lo ṭih a ti. Ṭih hmuahhmuah kha ṭha lo ti ai si. Hitawk ih a ṭihnak san cu ziang si, mi ti fekfek na si ti. Mi ti fekfek a si. A si maw? A fel zawng lawngin a si. A dingfel zawng lawngin, a thianghlim zawng lawngin a si. Hitawkah a hmanmi cu ziang si, mi ṭhalo na si ti tluk a si. Mirang ahcun harsh. Mi hriam na si, mi ṭhalo na si ti tluk khi si. A uiphannak ziang si, na ta si lomi na lak. Idea cu na lak lo dingmi na lak a ti tluk si. Hi siahhlawh pa in a bawipa a hmuhsual a si. A hmuhsual tikah cun a bawipa ih pekmi thluasuah a hman dan khal kha dik lo a si. Kan Pathian, kan Bawipa, kan Siangpahrang kan hmuh dik lo a si ahcun riantu ṭha kan si thei lo ding a si. Curuangah si Baibal hmangin zo a si ti kan zir rero a ṭul si. A thianghlimmi Pathian a sinak, thuṭhentu Pathian a sinak, hleice in Laimi lakah kan rel mal tuk, kan thei mal tuk a si. Prosperity gospel pawl hrang hrin sinak tla cun duhdawttu a sinak lam lawng, cawmtu a sinak lam lawng, mi tidamtu a sinak lam lawng kan rel ciamco kha lawng si lo. Hi kan Bawipa hi a zaten a sinak muril kan thei ṭul ti ai si cu. Balance zetin, bu kawton zetin kan theih ṭul a si. Nang cu mi ti fekfek na si tiin a siangpahrang pa a hmuh dan a dik lo tikah a siangpahrang i pekmi, a kilkhawitirmi a hman dan kha a dik lo a si. A siangpahrang pa i duh dan vekin a hmangtir lo a si. Cutiin nun simnak lo le thuṭhennak nasa zet a ton thu kha kan run hmu a si. Cun pakhat hrih cu mitui kan timi kha ai false servant, siahhlawh dik lo, siahhlawh rinum lo ai nasa sawn kha zo an pawl an si? Rammi pawl an si. Annih cun a hnawl rori in an hnawl kan ti kha. Mu le mal um loin an hnawl. Reason cawng in felfai, thu le hla felfai um loin an hnawl. Hnawlnak ding reason a um lo lawlaw anih tla cu. Ziang ruangah? Anih cu sersiamtu dinhmun khalin biaktlak rentlak a si. Bawipa dinhmun in, rundamtu dinhmun khalin biaktlak a si, rentlak a si. Asinain a reason um lo. Leilung tlun a tlanlen lai lala khalah mitu kan rel zo vekin thil ṭha hlir tu. An dik lonak a hleice in a pho ruangah cun si. John bung 7 ah cun kan hmuh ve. Dik lonak. Minung lala khal kha tio, mi pitling lo, kan pitlin lo tahnak pakhat cu ziang si? Kan mumal lo na min simi kan thinheng ṭui ṭo khin kan pitling lo ti kha lang. Kan mumal lo na kan ti tikah, kan ka vun ti tikah cun, kanmah lawng si loin kan fanu, kan fapa tla si thei, kan nupi tla si thei, kan pasal tla si thei, kan nu le pa tla si thei. Jesuh in Farasi pawl an mumal lonak, an dik lonak, an lungput tiang a theih tikah, a vun phorh ngaingai tikah cun an hua ti men daih lo ziang si, thah rori an duh si, hlon lo, siatsuah an duh si. Cutikah a cemnehnak ah ziang tiin um kha, an siangpahrang ding i i duh lotu ka ral pawl cu ti kha. Hmaisa ahcun ziang ṭongfang hmang, rammi citizen a si, tu ahcun ziang si thlang, enemies. A rammi lo zo an um maw leilung tlunah? Um lo. Ziangah? Pathian i rammi lo zohman um lo, zin dang zawng. Pathian fa lo zohman kan um lo, zin dang zawng. Ziangah? Pathian hnen ihsin ra suakmi hlir kan si. Leilungpi cu amai sersiammi a si, amai ta a si. Cu a rammi kan sinak zawn cun si. Asinain a sersiammi, amai in pekmi leilung ah, amai in pekmi nunnak, damnak thawn leilung tlun kan um nain, a rammi kan si nain a ral kan si thei ti a si. Kan siangpahrang i kan duh lo a si ahcun, kan Bawipa i kan duh lo a si ahcun, in rundamtu i kan pom lo a si ahcun, a ral ah kan cang thei ti a si. A ral pawl i dinhmun cu sia maw? Sia tuk. Ziang tin a ti? Hinah ratpi uhla ka mithmuh ah hin that uh. Destruction, siatralnak si. Camsiatnak tawpkhawk kha hinah hin kan hmuh theimi a si. Pathian uknak, Jesuh a hleice in, Jesuh i leilung tlun a suahsan i Pa hnen i a kiang i siangpahrang lak i siangpahrang dinhmun i a tonak le neta i siangpahrang lak i siangpahrang dinhmun i a ratnak ding karlak i tlanglengtu pawl in mina ṭha bik, sui tangka ṭha bik simi, mankhung bikmi, treasure ṭha bikmi Thuthang ṭha kan nei. Hi Thuthang ṭha hi ziangtin si kan tuamhlawm? Pawa te ah khan kan tuam men maw? Inn ah kan ret men maw? Box sungah kan kharhkhum men maw? Kharhkhum hlah uhsi. kan karhter pei uh. Pentecost ni ah duh um tuk cu ziang si mi tu ka relmi Archelaus kha. Archelaus cun siangpahrang a si ding ni ah khan minung 3000 a that. Asinain Jesuh Khrih cu ziang si, Archelaus vek ih siangpahrang sual a si lo. A thuneihnak Thlarau Thianghlim thawn, a huham thawn, a hmaisabik a rat ni ah minung 3000 an piangthar si kha. Nunnak sungah mi a hruai lut. Archelaus cun thihnak sungah mi a hruai lut. Hi Jesuh Khrih hmun hlapi ih a fehmi pa cu a Thlarau Thianghlim thawn a hmaisa ah a rat tikah minung 3000 kha a uknak sungah a hruai lut a si. Hi thu, cuih a hruai lutnak khal a hmanrua cu a Thuthang ṭha thotho a si. Peter in Thuthang ṭha a sim si. Jesuh ih thihnak le thawhsalnak thu pawl kha a sim si kha, sual sir ding thu pawl a sim si kha, cumi hmang khan a uknak sungah mi a hruai lut a si. Hi Thuthang ṭha karhtertu rinum kan si ding hi thupi. Culo ahcun option dang pahnih lawng a thang, cucu a rinum lomi men hman si loin a uknak sungih tel lotu ding kan si thei a si. Zumtu taktak cun Thuthang ṭha ih mankhunnak thei in Thuthang ṭha kha a karhter ding a si. Cumi hmangin Pathian ih uknak hrangah nasa zetin sum kan tuah thei, investment kan tuah thei. Jesuh in ziangtin ti kha, vancung lamah nan sum khawl uh ti si. Rualpi tuah uh, kumkhua hrangah tla a ti si kha. Kan sumpai taktak khal kan hmang thei, kan tikcu kan hmang thei, kan ruahnak kan hmang thei, kan ṭong thiamnak kan hmang thei. Laimi dinhmun cun Laimi hnenah, Halkha ṭong na thiam le Halkha mi hnenah, Mizo ṭong thiam le Mizo mi hnen khalah na hmang thei ti ai si. Kan neihmi zate khan khai mina, sui tangka, ngun tangka a si a maw? Cu ai hmuahhmuah sunglawi bikmi gospel karhnak ah kan hmang thei. Cumi hrangah hmang pei uh. Cutiin Jesuh a rat sal tikah kan ṭuan bangnak ih let tampi, kan cemheumi let tampi in thiam zet, dik zet le ṭha zet in laksawng in pe leh ding a si. Pathian kan zate hrangah thluasuahnak pe sak hram seh.